nk'uko bitegekanijwe n'itegeko nshikiranganji inimero 570 akakwego 540 agakwego 1096 ryo kuwa 25 mu kakaro 2022 yerekeye abatazituriwe uburusho no kuduza amapete kuva mu mwaka w'2016 gushika mu mwaka w'2020. Ishirwa mu ngiro ry'iryo tegeko ryakozwe hakoreshejwe ubuhinga bwa none bwo guharura imishahara ku bakozi ba leta benshi. Ariko hariho abakozi bake batashoboye guharurirwa muri ico gihe. Muri abo harimwo abari mu karuhuko, abagiye gukorera mu bindi bisata, abagiye kubandanya ivyigwa n'ibindi. Ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwabandanije kwakira ababwitura basaba gutunganirizwa naho hagiye haribonekeza intambamyi zitari nke cane zijanye n'ubuhinga bwa none busanzwe bukoreshwa mu guharura iyo mishahara n'ivyahinduwe mu mashini ikoreshwa mu guharura imishahara iyo logiciel de paye mu kwezi kwa mukakaro 2023. Kuva muri uko kwezi kwa mbere ico kibazo caratorewe inyishu by'ifata kibanza tubifashijwe n'ubushikiranganji bw'ubutunzi. Twomenyesha ko hari n'izindi ngorane zatewe n'amazi y'imvura yateye ububiko bwarimwo amadosiye y'abakozi ba leta, bidusaba kurondera ikibanza cyo kuzimura kandi byarakozwe kugira zikingigwe. Ivyo navyo bikaba byatumye ico gikorwa cyo kubatunganiriza kitabandanya nk'uko byategerezwa. Mu kiganiro nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yagiranye n'abene gihugu mu ntara ya Cankuzo kuwa 29 Kigarama 2023 yategetse ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi guheraheza gutunganiriza abo bakozi ba leta batari bwatunganirizwa. Kubw'ivyo ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi buramenyesheje abarundi muri rusange n'abakozi ba leta vyega batari baronkejwe uburusho n'iduzwa ry'amapete kuva mu mwaka w'2016 gushika mu mwaka w'2022 ibi bikurikira. Ubwa mbere, ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwarakoze isekeza kugira bumenye abakozi ba leta batazituriwe ubwo burusho busanga bangana n'igihumbi n'679. Muri abo abarenga ibice 80% baratunganirijwe muri uko kwezi kwa 2024. Turamenyesha ko abakozi 132 muri abo 1679 twari twatunganije twasanze bari ku rutonde rwatanzwe n'umugwi wakoze rusansuma mu bushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi bakekwa ko batari ku kazi. Ari naco gituma abo 132 imishahara yabo yahagaritswe muri uku kwezi. Iruhande yabo bakozi ba leta twatunganirije mu kuziturira uburusho no kuduza amapete, twaratunganirije subijwe mu kazi bavuye mu karuhuko ko kwiga canke mu yandi mabanga, hamwe n'abakozi ba leta bari bisanze ku rutonde rw'abashizwe mu zabukuru hataragera. Urugero tugeze ko rurashimishije kuko amadosiye agera 3,158 yarakozwe muri uko kwezi kwa 2024. Beneyo bakaba bazoronswa agahembo kabo. Tuboneyeho akaryo ko kumenyesha ko ibice 20% bisigaye tuzosozera igikorwa cyo kubatunganiriza muri uku kwezi kwa kabiri. Kuko abakozi b'ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bariko barakora imisi ndwi ku ndwi, ntibahengeshanije bariko barakora. Mbere n'abari mu karuhuko twabaye turabahagarika. Naco gituma dusavye ko abazosanga batatunganirijwe muri uku kwezi kwa mbere batorinda kuza kubaza
kuko ivyabo birazwi kandi uku kwezi kwa kabiri niko tuzobiherezako. Tuboneyeho kumenyesha abenegihugu muri rusange n'abakozi ba leta na cane cane abakorera mu bushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi ko urusansuma rwakozwe muri ubwo bushikiranganji bufashijwe n'abahinga bashizweho n'ibiro by'umushikiranganji wa mbere wa Republika y'u Burundi, rwashize ahabona abakozi bashika 1554 bakekwa ko batari ku kazi. Muri abo abagera ku 1405 nibo bahembwa biciye mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi. Twasanze muri abo bahembwa biciye n'akazi twasanze abakozi 296 bari bamaze guhagarikwa, imishahara yabo yari imaze guhagarikwa ku mvo zitandukanye. Nico gituma abakozi bashika 1109 basigaye kuri urwo rutonde rw'abakekwa ko batari ku kazi, twabahagarika imishahara muri uku kwezi kwa mbere. Tuboneyeho akaryo ko kumenyesha abazosanga bahagarikiwe imishahara muri uku kwezi ariko bari ku kazi by'ukuri ko boca bitura umugwi wakoze rusansuma uri mu biro by'umushikiranganji wa mbere wa Republika y'u Burundi, gutyo basubire abasanze bari ku kazi by'ukuri basubize ku rutonde uguhembwa. Bigi Bujumbura kuwa 31/0/2024.